Tajuk kita pada kuliah duha ini, apa saja hikmah yang boleh kita ambil daripada hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikmah yang pertama, Nabi itu bukan bermusuh dengan orang lain, bermusuh dengan saudara kandung ayah sendiri. Kalau bermusuh dengan Fir'aun biasa, bermusuh dengan Namrud biasa, bermusuh dengan Qarun biasa, bermusuh dengan Namrud dengan Herodes biasa. Tapi bermusuh dengan saudara kandung ayah kita sendiri itu luar biasa. Kita bermusuh dengan orang lain itu kita bercakap apapun kita sampaikan, tapi bila kita bermusuh dengan sedarah dengan kita, ini agak berat sikit. Jadi itu salah satu kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa itu Abu Lahab? Nama dia Abdul Uzza. Saya belum pernah lagi jumpa jamaah Ustaz Abu Somad, nama saya Abdul Uzza. Uzza itu nama berhala, patung. Ada nama berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Jadi mereka bagi nama Abdul Lata, Abdul Uzza, Abdul Manat. Syirik semua ni. Tak boleh kita menghambakan diri kepada berhala. Maka nama-nama itu dirubah. Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Somad. Maka Nabi SAW punya saudara kandung ayah dia namanya Abdullah bin Abdul Muttalib. Yang ini Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Abdul Uzza ni bukan orang jahat, Abdul Uzza ni baik. Abdul Uzza ini punya hamba sahaya perempuan namanya Suwaibah. Lalu Abdul Uzza memanggil Suwaibah, wahai Suwaibah, kesini sekejap. Ada apa Tuan Abdul Uzza? Cuba engkau jaga adik ipar saya. Suami dia sudah meninggal manakala dia mengandung 2 bulan, mohon maaf. Sekarang dia nak melahirkan anak. Cuba engkau jaga adik ipar saya. Nama adik iparnya Aminah, Sayyidatuna Aminah, ibunda daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suwaibah pun menjaga. Dia jaga sampai akhirnya lahirlah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Suwaibah pun balik. Tuan Abu Lahab, ya, anak saudara tuan sudah lahir. Aminah sudah melahirkan anak. Lelaki apa perempuan? Masa tu bila lelaki lahir senang, tapi bila perempuan lahir kubur dalam tanah. Itulah makna ayat wa idzal mau'udatu su'ilat. Ketika semua janin yang dikubur itu dihidupkan, Allah Ta'ala ditanya, bi ayyi dzambin qutilat, kenapa kamu dibunuh? Anak saudara engkau tu lelaki, ya Abdul Uzza. Rupanya lelaki. Senang betul Abdul Uzza ni punya anak saudara lelaki. Apa kata dia? Wahai Suwaibah, engkau bertuah, engkau orang pertama yang membagi tahu saya kelahiran lelaki anak saudara saya ini. Saya dah kehilangan saudara, saya menunggu anak dia. Sekarang anak dia lahir lelaki pula. Maka kamu anti hurrah, kamu tidak lagi menjadi budak, kamu tidak lagi menjadi hamba sahaya, kamu menjadi orang yang bebas merdeka. Pergilah kamu wahai Suwaibah. Baik, Suwaibah pun menjadi orang yang merdeka. Begitulah senangnya hati Abdul Uzza. Abdul Uzza itu bukan jahat, baik dia. Dia bebaskan free seorang budak hamba sahaya. Kambing, lembu, unta, budak. Budak ni paling mahal. Jadi kalaulah seekor unta sekarang ini $5,000 US, maka budak 6,000 masa itu, di atas daripada unta. Berarti harga budak lebih mahal lagi. Jadi masa Nabi Muhammad SAW lahir,
Abdul Uzza ini memberikan sumbangan, memberikan bantuan, bersedekah $6.000 US. Jadi kalau ada jamaah masjid ini yang menyumbang $6.000 US untuk kutip sumbangan di ruang dalam masjid, itu baru selevel dengan Abu Lahab. Gimana boleh Ustaz samakan kita dengan Abu Lahab? Na'udzubillah, na'udzubillah. Kita bukan nak tengok iman Abu Lahab. Abu Lahab memang tak percaya, tapi masalah dia baiknya Abu Lahab ni baik. Jadi kalau ada orang Islam bagi sumbangan untuk kutip sumbangan ruang dalam masjid, untuk naik taraf bilik imam pengurusan masjid, dia bagi RM2, RM3. Lepas tu nanti di akhirat jumpa dengan Abu Lahab. Kata Abu Lahab, awak berapa? Kata RM2. Saya $6.000 US. Kata Abu Lahab. Lalu yang menyelamatkan kita ni apa? Yang menyelamatkan kita, membezakan kita adalah iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak jumpa Nabi, kita tak ada hubungan nasab dengan Nabi. Mana ada hubungan nasab? Awak ada hubungan nasab dengan dia? Tak ada. Kenapa awak dekat? Memang saya tak ada hubungan nasab, tapi ada hubungan nasib. Kita dengan Nabi nasab tidak, nasib pun tidak. Nabi putih, kita hitam manis. Nabi mancung, kita jauh. Kita hanya ada rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini semua yang hadir datang ini semua datang kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti bila Ustaz Somad 10 minit bagi tazkirah, tolong bacakan ini. Pelancaran sumbangan naik taraf bilik imam dan pengurusan masjid. Mohon petugas bangun dan bergerak untuk kutip sumbangan di atas $6.000 US. Tak ada, yang itu tambahan daripada saya. Ruang dalam masjid dan kawasan luar masjid, terima kasih. Apa nama? Beg warna hijau. Wah, beg warna hijau. Kenapa beg ni hijau? Duit yang masuk pun warnanya hijau juga. InsyaAllah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Bagi puan-puan, makcik-makcik, kakak-kakak yang lupa membawa duit, itu beg tu besar, jadi boleh diisi dengan gelang, cincin, rantai. Nanti masjid menjual dan akan dibelikan untuk sumbangan naik taraf. Mudah-mudahan semua yang bersedekah panjang umur, sehat badan. Yang bersedekah untuk masjid mendapatkan amal jariah. Yang hidup ada susah-susah disenangkan, dibahagiakan Allah. Yang ada hutang piutang dilunaskan Allah. Banyak juga yang hutang. Yang belum ada jodoh, jumpa dengan jodoh yang baik-baik. Banyak yang belum nikah. Jadi Nabi Muhammad SAW itu bukan berlawan dengan orang lain, tapi dengan saudara ayah sendiri, dengan sedarah sendiri. Jadi kalau ada di antara kita belia-belia ni, Ustaz Abdul Somad, ayah saya belum sembahyang lagi, pakcik saya minum khamar, ibu saya belum lagi pakai hijab, maka sesungguhnya penderitaan batin kita itu sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kerana Allah cinta pada kita, Allah sayang pada kita.
Jadi kalau macam itulah keadaannya, pakcik kita, makcik kita, ayah kita, bunda kita belum lagi bertaubat, masih lagi bergelimang dosa, macam mana kita? Apakah kita balik ke rumah lalu kita kumpulkan pakcik, makcik, ayah, bunda, sini semua, ya ayyuhalladzina kafaru? Mana boleh. Cakap yang baik-baik, sopan santun, budi bahasa. Wa qula lahu qawlan layyina. Apa kata Allah Ta'ala kepada Nabi Musa alaihissalam? Cakapkanlah cakap yang baik-baik, yang lembut-lembut. La'allahu yatadzakkara aw yakhsha. Boleh jadi dengan cakap yang lembut itu dia ingat pada Allah dan dia takut pada Allah. Sembahyang hajat malam, usolli sunnatal hajat, rakaataini lillahi ta'ala. Ya Allah, bukakan hati suami saya, bukakan hati istri saya, bukakan hati pakcik makcik keluarga saya, jiran saya. Allahu Akbar. Mudah-mudahan yang belum dapat hidayah dibukakan Allah Ta'ala pintu hidayah. Amin ya rabbal alamin. Bila Abu Lahab ini menjadi jahat, Abu Lahab menjadi jahat. Abu artinya ayah, Lahab artinya api yang menyala-nyala. Itu Lahab, Abu Lahab. Kenapa dia dikatakan Abu Lahab? Sebab dia sangat handsome. Orang kalau ada lelaki yang sangat handsome, maka dia macam api yang menyala. Jadi kalau ada kawan kita handsome tapi tak sembahyang, kita panggil, hai Abu Lahab gitu. Saya duduk di Pekanbaru, Riau, Sumatera, Indonesia. Jadi saya di Pekanbaru ni, saya berjalan-jalan, saya tengok ada tempat makan, restoran Abu Lahab. Saya terkejut, apa dia bagi nama tempat makan Abu Lahab? Tapi ujung huruf tu bukan B, P. Abu Lahab, lahap makan maksudnya. Tak boleh bagi nama yang iltibas. Sebab iltibas ni sesilap orang tengok, Abu Lahab, mana Abu Jahal kata dia. Tak boleh. La talbisul haqqa bil batil. Tapi memang iklan ni memang itulah dia, orang marketing ni memang dia buat macam tu. Ingat, saya pun ingat sampai sekarang, tapi saya tak pernah lalu di situ. Saya tak pernah masuk dalam. Bila saya masuk nanti orang ambil gambar, ustaz dah berkawan dengan Abu Lahab kata dia. Bila dia jahat, ketika turun ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaqin iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Lalu kemudian Nabi sejuk, Nabi balik ke rumah diselimuti oleh Sayyidatuna Khadijah. Lalu turun lagi ayat, apa kata Allah? Ya ayyuhal muddathir, wahai orang yang berselimut, qum, jaga, wake up, fa'anzir, bagi peringatan. Lalu Nabi pun nak bagi peringatan, turun lagi ayat, wa anzir ashiratakal aqrabin, bagilah peringatan kepada orang-orang dekat. Jadi kalau nak bagi peringatan orang dekat dulu, istri, anak, suami, pakcik, makcik, ayah, bunda, bagi orang-orang dekat dulu. Maka Nabi kumpulkanlah semua pakcik makcik keluarga saudara dia. Di antaranya adalah Abdul Uzza, Abu Lahab. Nabi naik ke atas bukit Safa. Masa Nabi naik ke atas bukit Safa, Nabi tanya, ya ahla Makkah, wahai penduduk Makkah, seandainya saya katakan di belakang bukit Safa ini, di belakang bukit Safa itu ada bukit yang tinggi namanya Jabal Abi Qubais. Jabal Abi Qubais ini dipotong, di atasnya dibina istana. Itulah dia istana Raja Fahad bin Abdul Aziz. Panjang umur, sehat badan. Nanti bulan Ogos kita akan berangkat umroh bersama Ustaz Abdul Somad, insyaAllah. Amin. Bayar masing-masing. Bila saya katakan di belakang bukit Safa ini, di belakang Jabal Abi Qubais ini ada pasukan musuh yang akan menyerang kita, apakah kamu percaya? Kata penduduk Makkah, sadaqnaka, kami percaya ya Rasulullah, kami percaya wahai Muhammad.
Seandainya saya katakan di belakang ini ada tentera yang akan membunuh kita, kamu percaya? Tentulah kami percaya. Dari kecil lagi engkau kami panggil Al-Amin, orang amanah. Seandainya aku katakan saya dah dapat wahyu dari malaikat Jibril dan saya adalah nabi terakhir, apakah kamu percaya? Disitulah bangkit Abu Lahab. Apa kata Abu Lahab? Tabban laka ya Muhammad, celaka engkau, alihadza jama'tana, apakah untuk ini engkau kumpulkan kami? Ketika itu turunlah ayat tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dzatal lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Abu Lahab itu semuanya kena. Dirinya tabbat yada abi lahabin wa tab, usahanya ma aghna anhu maluhu, hartanya, wa ma kasab, istrinya, wa imra'atuhu hammalatal hatab, diri, harta, usaha, istri, kena semua. Lalu kemudian disitulah dia memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak dia ada menikah dengan anak Nabi perempuan, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulthum, Fatimahuz Zahra. Yang tiga ni meninggal masa Nabi masih hidup. Dia suruh ceraikan. Tak ada yang lebih jahat manusia. Kalau kita berkelahi dengan ayahnya, kita sahajalah, apa salah anaknya? Tapi Abu Lahab ini, dia suruh anak dia menceraikan anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada manusia dia berkelahi dengan ayahnya sampai kepada anaknya pun dia musuhi, itu berarti orang ini adalah sama dengan Abu Lahab. Tapi orang-orang macam ni tak ada di Pahang, tak ada di Malaysia. Ini adanya di Mars. Mudah-mudahan hati kita semua dibersihkan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Menghadapi macam ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah. Apa pelajaran yang pertama? Pelajaran yang pertama bahawa hidup kita ini penuh dengan musuh-musuh. Ada Qabil, ada Habil. Ada Habil, ada Qabil. Ada Musa, ada Fir'aun. Ada Ibrahim, ada Namrus. Ada Isa, ada Herodes. Ada Sayyidina Muhammad SAW, ada Abu Lahab, ada Abu Jahal, ada Abu Sufyan sebelum dia masuk Islam. Maka kalau ada orang, Ustaz Abdul Somad, jiran saya jahat, kawan saya jahat, ini jamaah ada jahat pada saya, macam mana ni Ustaz? Kamu jumpa dengan dia, bagi tahu dia ada Qabil, ada Habil, ada Musa, ada Namrus, ada Fir'aun, ada Musa, ada Isa, ada Herodes, ada Nabi Muhammad, ada Abu Lahab, ada saya, ada kamu. Mana ada orang hidup di dunia ini senang, kenyang, tenang, lenang? Mana ada? Sedangkan Nabi-Nabi yang dekat dengan Allah pun macam itu hidup dia. Ada ujian, berhadapan dengan musuh. Jadi kalau ada orang, saya ini dah sembahyang, saya ini dah hijrah, saya ini dah tobat, saya ini dah ke masjid, kenapa orang masih olok saya, ejek saya, musuhi saya? Maknanya Allah sayang dengan kamu. Saya ni Ustaz Abdul Somad, cubalah tengok di YouTube, di Instagram yang followernya 9 juta itu. Maksud saya yang belum follow lah. Macam-macam caci, hamun, maki orang pada saya. Oh, Ustaz baca komen-komen tu. Saya baca. Tapi Ustaz nampaknya lapang dada, lapang hati. Ustaz tak ada balas mereka, Ustaz tak ada tolak mereka, sebab saya tak tahu password. Itu semua, inilah tim media kita yang baca-baca. Jadi saya mohon maaf, beribu maaf bila ada yang kirim pesan, kirim tanya, saya memang tak baca sama sekali. Sebab apa? Sebab bila saya baca, nanti saya emosi, nanti saya marah, saya hempaskan handphone tu hancur, dia gelap.
Jadi sebenarnya marah itu adalah menyiksa diri sendiri, mengazab diri sendiri, dan orang lain gelak tak apa-apa. Dendam juga begitu. Kalau kita dendam dengan orang, kita sedang menyiksa diri kita, kita sedang menyakiti diri kita, dan orang tak ada rasa apa-apa. Itulah dendam. Jadi cara yang paling elok adalah lapangkan hati kita. Rabbi syrahli sadri, alam nasyrah laka sadrak. Dengan apa? Dengan mengaji, dengan baca Quran, iktikaf di masjid. Maka insya Allah, Allah berikan kesihatan zahir, Allah bagikan kesihatan batin, lapang dada, lapang fikiran, dan Allah bagikan kita kebahagiaan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Itu pelajaran yang pertama. Yang kedua, mesti pindah. Jangan bersedih hati meninggalkan kampung halaman, tempat lahir, tempat tumpah darah, tempat kita menimba ilmu. Memanglah ini bukan tempat kita. Ini bukan tempat kita. Tempat kita nanti ketika dipanggil Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah engkau. Ini bukan tempat engkau, tempat engkau kembali nanti. Radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, masuklah engkau bersama dengan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, masuklah ke dalam surgaku. Nanti kita balik semuanya ke surga Allah Subhanahu wa taala. Bila orang Pahang ini masuk kerajaan negeri Pahang kan, nama kawasan ni apa? Taman Indra Sempurna. Bila orang Taman Indra Sempurna ni nanti masuk surga, semua beramai-ramai, mereka akan pandang ke kanan, tengok ke kiri, tengok hadapan, tengok ke belakang. Mereka tanya, kenapa Ustaz Abdul Somad tak ada? Kata dia, mana Ustaz Abdul Somad? Mereka tanya kepada malaikat, Ustaz Abdul Somad yang dulu bagi tazkirah di masjid kami, Masjid Fatimah Az-Zahra, kenapa dia tak ada? Kata malaikat, dia sudah lama tunggu awak di VVIP. Amin. Amin. Sebenarnya saya nak minta doa itu. Macam mana keluar mulut orang yang ikhlas, hati bersih, kata amin. Mungkin saya masuk surga bukan kerana amal saya, tapi masuk surga kerana doa orang-orang yang ikhlas kerana Allah SWT. Saya dengan tuan-puan, kalau ditengok daripada zahirnya, mana yang lebih ikhlas? Ikhlas itu letaknya dalam hati, mana ada orang tahu. Saya bagi tazkirah, saya duduk di atas kerusi, tuan-puan duduk di bawah. Saya yang akan nampak muka saya di YouTube, di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Yang nampak ni muka saya. Maka saya selalu khawatir, ya Allah, mungkin amal-amal saya ni dah habis semua dah. Sebab riak, sebab sum'ah, dipuji orang, ditengok orang, dinilai orang, dah habis pahala ni. Tapi saya yakin, la yudkhilal jannata ahadakum amaluhu, kamu masuk surga bukan kerana amal kamu Abdul Somad, kamu masuk surga bukan kerana tazkirahmu, bukan kerana ilmu engkau. Engkau masuk surga kerana doa orang-orang ikhlas. Maka jangan sakiti orang, jangan singgung hati orang, jangan rusak perasaan orang. Jaga hubungan baik. Tengah malam dia berdoa, melelehkan air mata, ya Allah, datangkanlah esok kajian duha Ustaz Abdul Somad di Masjid Fatimah Az-Zahra, ya Allah. Sihatkan dia sampai esok pagi, ya Allah. Selepas dia bagi tazkirah, nak mati dia mati dah. Mana ada orang jamaah akan berdoa seperti itu. Maka setiap jamaah pasti dia akan doakan. Ketika kita doakan dan orangnya tak tahu, tak ada orangnya di hadapan kita, masa itulah Allah kirimkan malaikat. Apa kata malaikat? Amin, kabulkan doa orang ini. Walaka mithluh, engkau dapat yang sama macam yang engkau doakan. Yang pertama,
kita pasti ada musuh. Tak ada orang yang hidup di dunia ini selamat daripada lidah manusia. Nabi Muhammad SAW, apa kata mereka? Majnun, gila. Asatirul awalin, dongeng-dongeng nenek moyang. Rajulun mas'ur, kena sihir, kena penyakit. Apa kata mereka? Bagaimana pula dengan Nabi Muhammad SAW? Allah Ta'ala pun juga dengan lidah mereka. Apa kata mereka? Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Orang Yahudi mengatakan Allah punya anak namanya Uzair. Wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Nasara mengatakan Allah punya anak namanya Al-Masih. Tak ada orang yang selamat daripada lidah manusia. Man zanna annahu salima min alsinatin nas fahuwa majnun. Siapa yang menyangka bahawa diri dia selamat daripada lidah manusia, berarti dia gila. Mana ada orang selamat dari lidah manusia? Hidup ini sebenarnya tak susah. Yang susah itu adalah memikirkan cakap orang lain. Betul atau tak betul? Betul. Dulu bila kita tutup tingkap, tutup pintu, tutup rumah, kita tenang. Sekarang kita tutup tingkap, tutup pintu, tutup rumah, kita sendiri dalam rumah pun tak tenang. Sebab apa? Kita buka orang komen. Di mana? Instagram. Di mana? YouTube. Di mana? Facebook. Maka yang paling tenang adalah ketika kita padamkan semua dan kita menghadap kepada Allah. Itu maka orang bila dia di masjid dia tenang. Kenapa? Sebab dia tak tengok komen orang. Tenang, saking tenangnya tertidur. Saya sampai sekarang belum pernah lagi saya marah pada orang yang tertidur sedang tazkirah. Kenapa saya tak marah? Sebab bila dia tertidur itu menandakan hati dia sudah penuh dengan ketenangan.